meeqqaannat unammersuarnerat 2021 maanna tassa pisortatigoortumik ammaanersiorneqareerluni maannakkut tassa aallartittussanngortoq piareerfigivarput. Ullumikkut unammersuarnerat aallartinneqarneranni sila atoruminarluinnartoq atorlugu naatsimut paarrunnermi maannakkut 13-ini 14-ini ukiullit paarrunnermi aallassallutik piareersarput. Naligiissillualaariarlugit taava qaannamut paarrunneq aallartittussaassaaq. Una assimi takusinnaasarput normoqarani taartumik kiateqarluni, qaannat akornanni aamma paaqataasoq tassa nakkutilliisoq unammeqataanngilaq taanna, unammisunut ukununnga nakkutilleeqataalluni tassa takanani avalassimaqataavoq. Naligiillutik inisseriarmata tassa qaannat unammersuarnerat aallartilerpoq. Tassalu qaannat aallarneqaat. Tavalliulluni taartumik qajalik maanna aallaqqaarnermi siuariartortoq tassaavoq Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu Ilasiaq Olsen Ilulissaninngaanneersoq tulliattut inissisimavoq. Minik Boasen qaannat unammersuartarnerani oqaluttuarisaanermi tunumiunut siullersaalluni unammersuaqataasoq pingajuattut inissisimagallarpoq, kisianni aamma takusinnaasatsitut sisamaattut malinnaalluartutut inissisimasoq tassa niviarsiarartaat Ria Josefsen Nuumminngaanneersoq naatsimut paarrunnermi aallaqqaarnermi malinnaalluartorujussuulluni aakana normu 27-mik aaqqanngitsulik ingerlaarpoq, saninnguaniittoq normu 30-mik kiatilik tassaavoq Minik Boasen, tassa taakku sisamaallutik siuartuullutik maannakkut aallarput. Kaale Rahbek, tassa illit qaannat kattuffiat pilersinneqarmalli suleqataavutit unammersuartitsinerallu arlalipparujussuit aamma peqataaffigisareerlugit. Maannakkut tassa tinikkiartornerup ulikkiartornerullu inissisimaffiat najoqqutariassagutsigu alianaassuullu qeqqani una ullumikkut unammersuarnerit aallartinneranni aallarfiat qanoq atugassaqartitsissava ukununnga paartunut? Tassa sila kusanarluinnarpoq. Silagippoq imarlu qatsungalluni. Uku umiatsiaaqat malinnaasut taakku malialaartitsininngua kisimi maliulluni. Soorunami avasilaartoq aamma sarfartussaavoq aasiit imaq, aamma pingaartumik Nuummi imaq sarfartarmat. Kisianni siulliit aakkua uiarfissartik tikikkiartulerpaat. Taava taakani uiarfissaq uiareerunik tikikkiartortussaapput. Tassa malunnartumik massakkut aammalu nuannaarutigisatsinnik tunumiut tiniteqilaarmiut peqatigiiffittaarsimapput. Taavalu aamma peqataangaarlutik massakkut. Tassalu Nikolaj Jakobsen taartumik qajalik maannakkut tassa siuartuujuarsinnarpoq. Maannakkut tassa aallarnermiit minutsit pingasungajaat paareerput. Taakani kaajallaffissaq tikeriarunikku taakanngaanniit Nuup Kangerlua najoqqutaariarutsigu ilummukanneq saallutik uteriartortussaassapput. Ajukua paarlutik ingerlaarujoorput. Una tassa suli tinimukarpasippoq, sarfaa maannakkut oqqumukaqqaarpasikkallarpaat. Aap, tassa takusinnaavoq aaku ingerlaartut aammalu nakkutilliisut malinnaallutik qajartortut susoqassagaluarpat tikittariaannaallugit. Aap, akanna tassa aappaluttumik katortoq normoqarani aamma paaqataasoq tassa nakkutilliisup. Aap. Aapparisaa. Nakkutilliisup aappaa tassa qajartortoq. Kaajallaffissaq aajinngaralaarsuanngorpoq. Tassa Søren Biilmann tullersortaavoq. Maannakkut kaajallakkiartornermi maannamut siuartuulluni Nikolaj Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Uteriartornerminni Inga Puttaqut erfalasortalik avaqquttussaassannguatsiarpaa ilaa. Aap, tassa taanna avaqquttussaavaat. Ikunga tarriallaraannguariarlutik. Umiatsiaat siulersortaasoq tassa ueriartorfissamut ingerlavoq. Tassa taanna malittussaavaat. Tassa ukua siulliit marluk anguuminaallerpasipput. Aap, taamaappoq. Kisianni imminnut ungaserujussuannginnamik qasujaassuseq najoqqutaralugu taanna immaqa maannakkut apuukkiartornermi qanoq apeqqutaasinnaatigissanerpoq. Aap, tassa. Qanoq qasujaatsigiit nukittusiginerlu tassani apeqqutaavoq. Ajukua siulliit marluk tassaasut Nikolaj Jakobsen aamma Søren Biilmann aajunga nuivoq. Nikolaj Jakobsen taava sanimut isigineranni erniinnaq takukannersinnaalissavarput tullersortiminit qanoq siulliunerutiginersoq. Siuangaatsiarsimarpasippoq. Aap. Imminnut qaninnerullutik aallaramik paarluataartupilerujussuuvoq Nikolaj Jakobsen. Aap, aajuna tullersortaa Søren Biilmann. Puttaqut attusungarsinnarlugu taaka ilummut aallarpoq. Aap, tassa qujanartumik aamma nakkutilliisut umiatsiaaqqat arlalissuit peqataapput. Aamma aajuna qatserisartut pullattakkami angallassuat aamaq aamma piareersimaqataavoq qatserisartullu aamma imaanut aqqarluni, imaanut ikilluni ikiuisoqartariaqalissappat atisat puttaqutitallit atorlugit piareersimapput. Aap, tassa qujanartumik. Nuummi tamakku tamaasa atoramikkit, qujanaqaat. Tassa Nuutoqqami isiginnaartuniit tarrisimatsiarsinnarluni maannakkut nuiartulerpoq, qularnanngilaq aamma apuuffissamut qanilliartuleriarpata isiginnaartut qiimmassaallutik nillianerat tusarsaalerumaarpoq. Aamma erniinnannguaq neriuutigaarput silaannarminngaanniit uku ingerlaartut aamma takutilaarsinnaassallutigit. Akanna siuartuusoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taakku erserpoq. Aap. Tassami suli tinimukarmat soorluuna Sarfaata assulernera malugilaarpasikkaajuna. Tassa malunnartarami Sarfaq. Aamma ungaserujussuanngilaq Søren Biilmann takanna. Aap. Tunuaniit malilluartupilerujussuuaa. Tassa arlaatigut pisoqariaannaavoq. Sarfaq assorlugu nukkiornarnerusarami. Taamaalluni qanoq inississinnaanerat pissanganarpoq suli. Malinnaalluartorujussuuvoq taanna malinnittoq siullermut. Søren Biilmann malinnilluartorujussuuvoq. Taaka imminnut ungaserujussuaratik paarput, teknikkikkut aqutsisutsinnut una mikrofoni atorlugu ilisimatitsissuteqalaassaagut, skærmi isigisarput taartuinnanngoqqagallarmat kisianni qujanartumik maanna unamminermi isaannarmi isigisinnaagatsigu. Taaka Qanilliartorpaa. Qanilliartorpaa. Pissanganavimmi apuukkiartornialerput. Nikolaj G. Jakobsen, Søren Biilmann. Aamma aana siullermik pingasuusoq aamma malinnilluartorujussuuvoq. Minik Boasen Tinteqilaaminngaanneersoq. Tunumiunut siullersaalluni ujaminnattuuniarnerpoq qaannat tunammersuarneranni. Aajukkua tassa suli ingerlaarput imminnut ungaserujussuaratik. Tassa Nuutoqqap kangerliumanertannguanut uunga maannakkut pulajartorput. Taava tassunga maannakkut ingerlavoq imminni ilummorluinnaq ingerlasinnarlutik Nuummiittarsimasut eqqaamassajunnarsivaat uani ungajuttami napparut kaapilerpassualik taakani inissisimasoq qanillilluinnarlugu, puttaqut avaqqussinnarlugu. Ilummukanneq sangussapput kisiannili aamma puttaqummik ataatsimik suli saneqqussassaqarlutik. Soorluuna Minik Boasenip normu 4-aasussamit anguneqarsinnaajunnaarpasittoq. Aap, tassa taama isikkoqarpoq. Tassa ukua Minik siulliit. Imminnut qanilliartorpoq, Søren Biilmannip qanilliartuaarusaarpaa, aamma qanilliartorneq immaqa aamma nukissanik pissarsissutigalugu takanna qanilliartorpaa. Aap, tassa. Paarlugalernermi makittarissuseq qanoq sianigitigisassaassava, Pekka? Tassa aamma uiariarnermi sanguniarneq aamma apeqqutaasarpoq. Sanguniarluni puttaqut uiarpallaarlugu sivitsorsaataasarami, tassa aamma puttaqutit uiariarnissaat ilinniagassaavoq. Soorlu qanoq qanitsigalugu uiaraanni. Aap, tassa Søren Biilmannip taanna sanguniarnini soorlu aamma piffissamik annaasaqaatigilaaraa ilaa. Suu, tassa avaqqutingaatsiartorujussuugaa taanna avaqquppallaartorlugu piffissarujussuaq aamma annaaneqartarami imaluunniit sivitsorsaataasarami. Minik Boasenip qanilliartorpaa. Qanittuararsuullutik apuunnialerput. Tassa taama isikkoqarpoq. Nikolaj Jakobsen soorluuna 13-14-inik ukiulinni Qaqortuminngaanneersoq. Kuultinnannialersoq. Kisianni apuutsinnani kuulti qulakkeerneqarsinnaanngilaq. Tassami. Aakkua puttaqut timerleq massakkut nummer 3-usup uiarpaa apuuffissamullu apuukkiartorluni. Siulliusoq tassa eqqissivilluni apuukkiartorpoq aana. Apuuffissamullu massakkut. Paatini qullarsinnaanngorpai. Aap. Tassa aarit, paatini tassa qullarsuit. Ei, tassa kinguoq makillunilu. Tassa parrunnermi ileqqoq aamma taanna atorneqartarpoq. Kingusoornerunngilaq kisianni nuannaarnerup pianik. Kingutsiarneq. Søren Biilmann nummer 2-uvoq. Minik Boasen Tinteqilaaminngaanneersoq bronzinnalluni. Aap. Tassa Tunumiut, Tinteqilaarmiut, præmiasiaq siulleq. Ujamittaavat siulleq. Aap, oqaluttuarisaanermi ullumikkut. Taamaasilluni aamma pisoqarpoq. Ria Josefsen, niviarsiaqartaat, nukappiaqqat takornanni paaqataasoq, sisamaalluni apuuttussanngorpoq. Riap ujaminnattaassanik taanna qulakkeeqqavaa kisianni aamma nukappiaqqat akornanni paarlugaqaaq aamma. Taava puttaqutit uiariartarneri taakku qanoq uiariarnissaat misileqattaarsimanngikkaanni nalunartarami ilaanni aamma sarfaq peqqutaasarami. Suu, tassa tinimukarami taamaattumik uanga ilaa qaannat taakani sanneraangamik sarfaa apeqqutaaqataasinnaalluni. Aap, tassa. Taanna ilinniagassaagami puttaqutit uiarniartarneri. Tassa minutsit 14-ilingajaat maanna paartoqareersimalerpoq. Ajukua ajuna Ria Josefsen apuukkiartorpoq. Sissueqataasumik aappaluttumik kiateqartumik ingiallerneqarluni. Silagissuaq qatsunganersuaq. Aamma taamaappoq. Umiatsiaarpaalussuanngorput isiginnaarlutik avalassimaqataasut ikiuuttut immaqalu aamma alaatsinaattuni ilaqarlutik. Aap, taamaappoq. Apuutilivippoq Ria Josefsen. Ria pilluaqquarput. Paatini kiveratannguarpai. Nannguaq naanakasia. Aap. Isiginnaartut ilaa oqarpallappoq. Ilasiaq Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Nukappiaqqat naannermut paarrunneranni sisamaalluni apuuttussaalluni maannakkut ingerlaarpoq ikiuuttut ilaannit ingiallorneqarluni. Takussavarput aamma uuma uiartigassap. Uiariartornera qanoq naammassiumaarneraa. Aap, tassa immaqa taanna uiariartornerani illuinnaaniit paarneq aallartikumisaareerlugu immaqa tamakku uiariartorneqarsinnaapput. Tassa aana soorlu sangoriarnissani, uiariarnissani isumagereersimannginnamiuk qajaa kingusinnakkut aatsaat tassa sanguniarsarigami uiaruussuarlugu ingerlavoq. Aap. Tassami avaqqutsiarlugu avasilaartuminngaanniit kaajallakkiartorluni taavalu puttaqoq anillillugu ingerlaffissap tungaanut saareerluni sukkanarnerpaasarpoq. Takanna tassa apuukkiartorput, sioqaatigeqqissinnaavarput. Nukappiaqqat 13-14-inik ukiullit paarrunneranni pissartanngormat Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq sølvinnappoq, Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq nummer 3-ulluni, Minik Boasen Tiniteqilaaminngaanneersoq nummer 4-ulluni, tassa apuuttussaq Ilasiaq Olsen takanna apuuffissamut qanilliartorpoq. Aap, tassa qujanartumik nakkutilliisorpassuupput umiatsiaaqqat. Taavalu avatitsinni aamma Nuup ikerani sakkutuut nakkutilliissutaat aamma piareersimavoq. Aap. Tassa ukunani unammisuni nukappiaqqat unammineranni Nikolaj G. Jakobsen ilamininngaanniit ukiumik ataatsimik angajulliulaarpoq. Nikolaj 2007-minngaanneersuugami, ukua unammisai nukappiaqqat allat pingasuusut sinneri 2008-minngaanneersuullutik. Aap, tassa. Tassalu Ilasiaq Olsen apuuppoq nukappiaqqat 13-14-inik ukiullit paarrunneranni. Nummer 4-tut inissilluni. Tulliullutik unammissapput 10-nik 12-innillu ukiullit. Aap, tassa taakku meeqqani ukiut qanoq innera apeqqutaasarami angajulliit nukittunerusaramik tamatigut. Suu, tassa aamma ila ukua inuusuttuaqqat inerikkiartuleruttorfianni ukioq ataasinnguaq ila ukiup ataatsip iluani inuusuttuaqqat timaanni inerikkiartorneq malunnartorujussuusarami. Tassa taamaattarami. Taava tassa meeqqat tulliullutik paarruttussat tassaapput 10-nik aamma 12-inik ukiullit. Nukappiaqqat unammeqataasussat tassaapput Ivik Broberg Nuumminngaanneersoq kiisalu Minik Schmidt Ilulissaninngaanneersoq. Taava niviarsiaqqani Qulini 12-innillu ukiulinni parrunnermi unammeqataasussat tamarmik Qaqortuminngaanneersuupput. Taakku tassaapput Arnavaaq Egede, Dorthe Frederiksen, Nivi Larsen aamma Niviaq Abelsen. Uku naammasseriarpata nukarliunerusut parrunnera taanna aallartikkumaarpoq. Taava tassa unammisussat tulliit piareeriarpata tassa aaqqissuisuninngaanniit kaammattuutigineqartoq immaqa aamma isiginnaartut tusaasimassajunnarsivaat unammisussat tulliit piareeriarpata taava tassa taakku aallartinneqarumaartut aallaqatigiittussat katillugit arfiniliussapput. Tassa ukua aallartussat Ari Josefsenip unammersuarnermi maani højttalerikkut oqaluttuusup nalunaarutigerpallappaa. Ukua nukarliunerulaaramik naannerumaamut parrutsinneqassasut. Aakakkua Aap. Taava aqqut aatsaaginnaq atorneqartoq taakku atussamaarpaluppaat. Tassalu niviarsiaqqat Qaqortormiut sisamaasut tassunga isorartussutsimut parruttussaassapput. Aallarfissamut inissereeriarpata aallarnerat nalunaarutigineqarumaarluni. Tassa eqqaasinnaavarput ukua aatsaaginnaq angusat taajukkagut tassaapput maannamut angusaagallartut, Kaaleaq ila, angusat pisortatigoortunngornissaata tungaanut aamma soorunami naammagittaalliornissamut, allatigullu maluginiagaqartoqarsimasinnaaneranut nalilersuisoqartannguatsiarpoq. Aap, tassa periarfissaqarpoq arlaannik innarluisaqarsimagaanni imaluunniit arlaannik kukkusimasoqarpat, peqatigiiffiit naammagittaalliornissaminnut periarfissaqartinneqartarput nalunaaqutaq akunnerani ataatsimik. Allaganngorlugu tunniuttussaavaa taanna unammisitsisunut. Taava taanna nalilersorneqartarpoq. Taava aaqqinneqaraangat, aaqqitassaapput aaqqinneqaraangat tassa inissivittarlutik taakku angusaasut. Aakakkua. Tassa niviarsiaqqat ukua. Tassa. Erniinnaq aallartussaassapput. Avalliuvoq Dorthe Frederiksen. Qaqortuminngaanneersoq taanna nummer 22-mik aallarnermini normoqarpoq. Taavalu avalliup tullia Arnavaaq Egede, avalliit pingajuat Nivi Larsen, taavalu timerliulluni Niviaq Abelsen. Tassalu parruttut aallarput qulinik 12-innillu ukiullit. Parrunneranni maanna siuarnerumaarluni aallartoq aappaluttumik kiateqarluni aallartoq kajortumik avannaamiutoorlugu sukkulaajussangajammik qalipaatilimmik qajalik tassaavoq Ivik Broberg. Tassalu maannakkut paarlutik aatsaaginnaq unammisut malinnaaffigisatta ingerlaarfiat najoqqutarikannerlugu aallarput. Qaqortormiut niviarsiaqqat ilaat maannakkut aallarnermi Siuartuuvoq aamma isiginnaartut ilaasa malugisimassa-unnarsivaat niviarsiaqqat ilaat, kingunaveeqquteqarpoq. Marlunnik qaannap kinguata tungikanniani puttaqutinik kingunaveeqquserluni unammeqataavoq. Aap, tassa nutaajunerusut qajartorniarnerlaat suli isumannaatsumik qajartortalinngikkaangata pakkutaqartinneqartarpoq. Tassa sanguffissaq kukkugamikku taamaattumik højttalerikkut nalunaarutigerpallappaat umiatsiaaraq siulersorti malinneqassasoq. Taamaattumik siuartuusut allannguuteqarput uani unamminermi. Una puttaqut siulleq uiarlugu ilummut sangoreeraluartut højttalerikkut nalunaaruteqartartuusup Ari Josefsenip taanna nalunaarutigivaa. Tassalu maannakkut ilaminiit siuartuusuniit kingulliunerumaarluni inissisimaleraluartoq. Ilami sanngorliornerisigut siuartunngorpoq. Ikuuna kaajallaffissaq siulleq saneqqutereeriarpassuk højttalerikkut nalunaarutigissajunnarsivaat kina maannakkut siuartunngorallarnersoq maanngaanniit normui takusinnaanngikkallaratsigit. Kisianni sivikitsuinnarmik Nuutoqqami isiginnaartut tarrisimatsiarsinnarlugit nueqqissapput. Isiginnaartorpassuaqarpoq mannalumi sila. Aap, taamaappoq. Tassa ila nuannerluinnarpoq. Seqinermiulluni kiak. Tassa taanna aatsaannguaq kukkuneq inissinnerni aamma allannguuteqartitsisinnaasarpoq. Tassa pingaarluinnarami parruttussat aallartitsinnagit paasiteqqissaarnissaat sukkuussanersut. Nalunaaqutersuutit puttaqutit sukkoorlugit sangussanersut. Tamakku parruteqataasut paasisussaavaat pinngitsooratik. Aap. Paasisimanngikkaangamikku kukkunerit periaannaasarami. Uggornartartorujussuupput taamaattoq. Suu, tassa ila akisussaaffik taanna arlalinniippoq. Peqatigiiffiit peqataasut ukua soorunami meeraammata sungiusaasuninngaanniit ilitsersorneqartussaassapput sanguffissaq sorleq uani parrunnermi sanguffigissaneraat. Kisiannili aamma aaqqissuisuninngaanniit aamma erseqqissumik nalunaarnissaq. Tassa aaqqissuisut tunniussisussaapput parruffissap qanoq aqqutissaata nalunaaqutsersorneqarnissaa. Taavalu peqatigiiffiit taakkua namminneq isumagisussaavaat peqataajussat imaattussallugit, ilitsersussallugit sukkut qanoq ilillutik ingerlassanersut. Tassa taanna peqatigiiffimmi namminnerput aamma. Aap. Taakkua nassuiaasseqqissaartussaagamik. Tassa maannakkut ukua inuit assimi isiginnaartorpassuit isigisatta ungataatuinnguinut tarrisimalaatsiarallarput ukua quliniit 12 angullugit ukiullit parrunneranni nukappiaqqat marluk taavalu niviarsiaqqat sisamat tamarmik Qaqortuminngaanneersut ukua ilaa takusinnaaleqqippagut. Aap. Tassa taakkua aajinga avaqqutassaq qanilliartorpaat. Aap, tassa una ataaseq. Una qanilliartoqqissaannginnamikku tassa uuma assi pisigisatta ungatinnguaniissimassooq, avaqqutassaq avalleq taanna. Aap. Aatsaaginnaq takuarput ukua puttaqutit avaqqutassat avaqqukkiartorneranni sangujartorneq qanoq piffissami annaasaqarnermut unamminermilu tulliarisap qanissinnaaneranut qanoq apeqqutaatigisinnaanersoq takussavarput ukua avaqqussisaqattaaleriarpata aamma tamanna qanoq sungiusarneqarsimatigiumaarnersoq. Tassa taanna pingaartumik parruttut Naligiitsillugit qanoq sanguneq apeqqutaasorujussuusarami. Aammalu qaannat ilai assigiinneq ajoramik ilai sarfasiutigalugit iluarnerusarput. Taavalu tassani apeqqutaalluni qaannap qanoq iluseqarnera. Taavalu ilai aquuteqartarput. Taakkualu aquuteqarluni aamma iluaqutaasarpoq. Aquuteqanngitsoq sarfartumi sanguajunnerusaramik. Tassa una aquut tassaavoq ila qisuk, qaannap naqqanut ikkunneqartartoq. Aap. Imatut sangusaatitut atunngikkaluarlugu kisianni ila paatit atorlugit sangujartortoqartarluni. Narlunerusumik ila. Suu, suu. Ingerlasoqarsinnaavoq aquuteqarluni. Tassa aajukua illuanut saareerlutik maannakkut avaqqutassaq imminut qanittuararsuullutik aakakkua unammipput. Aap. Erniinnannguaq aqutsisuninngaanniit nalunaarutigineqassajunnarsuaq kina siuartuugallarnersoq. Tassa Qaqortumiit unammeqataasut tassaagamik Arnavaq Egede, Dorthe Frederiksen, Nivi Larsen aamma Niviaq Abelsen. Niviarsiaqqani unammeqataasut. Nukappiaqqani unammeqataasut tassaallutik Ivik Broberg Nuumminngaanneersoq kiisalu Minik Schmidt Ilulissaninngaanneersoq. Aap, tassa taakku naligiittorujussuupput siulliit. Tassa aamma isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaasarput takinerusunik paarrunneq. Taanna unammissutigineqaleriarpat umiatsiaaqqaninngaanniit assiliivinnik atuineq taanna misilittussaagatsigu. Aamma taamaasillutik aamma maani Nuutoqqami aallarfimminngaanniit ungasilligaluartut qanimut malinnaaffigisinnaanissaat taanna aamma taamaasilluni periarfissaaniassammat. Aakakkua tassa imminnut qanittuararsuullutik utimut ingerlaarput. Erniinnannguaq isiginnaartut nuisussaassavaat. Unammilaavissorniarunarput siulleq tullialu. Aap, tassa. Una siulliup ingiaqataa nakkutilliisuusimanngikkuni. Tassa taamaappasippoq. Kisianni maanngaanniit normui takusinnaanngikkallaratsigit. Taanna ajuusaarutigalugu nalunaarutigissavarput. Dorthe Frederiksen siuartuuvoq. Niviaq Abelsenigooq tullersortaasutut inissisimarpasippoq. Kisianni qaneqaat apuukkiartornermut pissangatitsiinnariaapput. Tassa taamaappoq. Umiatsiaaraq malitartik malilluarniassagaat maannakkut. Tassa taakku nuipput. Tassa aatsaaginnaq. Aajukkua pissanganartumik apuukkiartorniarput. Aatsaaginnaq isiginnaakkatta angiulliunerumaat ingerlaarfianninngaanniit naannerumaannguamik ukua paartinneqarput. Taakani uiariagassat avalliit marluk uiarsinnarlugit apuuttarfik toqaaginnarlugu. Aajukkua siulliit marluk imminnut qanittuararsuupput, tassaannguatsiartut Dorthea Frederiksen aamma Niviaq Abelsen. Aappammi qajaata kingua nallersimangajappassippaluunniit. Avasinaaleraluartoq ataaseq aamma sanngorsiuleraluarsinnarluni maannakkut timmut saakannerpoq. Tassalu ukua qaannat marluk ingiallortaasut uku, tassa nakkutilleeqataasut ingiaqataasut. Taakkua ussersornerisigut eqqoriarsinnaavarput tikkuartuullugillu oqaluukkaat toqqaannaq aallarfimmut maannakkut apuukkiartussasut. Tassa maanna apuukkiartorput. Dorthea Frederiksen, Qaqortuminngaanneersoq, tassa siullersaajuarsinnarpoq. Tassa Niviaq Abelsen tullersortaavoq. Aajuna Dorthea Frederiksen paarluartukilorujussuulluni. Ajugaanissani qulakkeerlugu apuukkiartorpoq. Aap, sukkatsikkaluttuinnarluni aana. Suu. Apuutilerpoq. Aamma qaannamik sungiussilluarsimarpasippoq. Aap, suu. Aajukua tulliusoq tassa Niviaq Abelsen. Una Minik Schmidt nukappiaqqani Ilulissaninngaanneersoq nukappiaqqani ajugaasuulluni maanna apuulluinnalerpoq. Aap. Niviaq Abelsen apuuppoq, aamma taamatuttaaq Minik Schmidt apuuppoq. Taavalu niviarsiaqqani nummer 3-usussaq maannakkut apuukkiartorpoq. Tassaasoq Arnavaaq Egede. Aamma taassuma bronzinnattaassani qulakkeeqqavaa eqqisseqqinnaarluni apuuffissamut apuukkiartorsinnaavoq. Aap, tassa Qaqortormiut, Qaqortormiuinnaagami taakkua. Suu. Qaqortormiut taama peqatigiiffiat ingerlalluartarami. Aap. Aamma tassa aqutsisuusi ilaat kajumissaaserneqartunut taama ilaanikuusoq eqqaamaniarpara. Maannakkullu Ivik Broberg, maannakkut nummer 2-ulluni apuutissalluni apuulluinnalerpoq. Aallaqqaaramik siuartunut ilaarpasikkaluarami, kisianni aamma isiginnaartut immaqa eqqaamassagunarsivaat avaqqutassaq kukkusoq avaqqullugu illuanut saakkaluaramik. Tassa taanna. Nivi Larsen taanna kinngunaveeqquteqarluni paarluni ingerlaartoq taanna apuuteriarpat tulliullutik aallartittussaassapput. Angusaangallartut tassa imaapput niviarsiaqqani qulininngaanniit angulluit ukiullit naatsumut paarrunneranni nunatsinni pissartaq 2021-mi tassaavoq Dorthea Frederiksen, sølvinnalluni Niviaq Abelsen, bronzinnalluni Arnavaaq Egede, tassa taakku tamarmik Qaqortuminngaanneersuupput. Taavalu nukappiaqqat quliniit 12 angulliit ukiullit paarrunneranni pissartanngortoq tassaavoq Minik Schmidt Ilulissaninngaanneersoq, nummer 2-ulluni Ivik Broberg. Taava kinngunaveeqquserluni paartoq taanna apuutereeriarpat tullii tassa aallartussaassapput. Alianaaqimmat Inuit aneerasaajutigalugu isiginnaartorpassuupput. Tassa qujanartumik qatsoraluttuinnarpoq imaq. Takusinnaavarput aajuna Nuunnguup avataatungaa taarnersaasut Sarfaq. Sarfaq malunnarluartarpoq. Qajartorluni aamma assornerlugu imaluunniit Sarfaq atuarlugu ingerlanerluni. Tassa ulimut saaqeersimannguatsiarami ilummut kuulereersimarpasippoq. Aap. Tassa taamaappasippoq. Kisianni anoreqaruni. Immaqa annerpaamik en imaluunniit to. Aap. Qujanartumik ipperneq tamanna paasisimagunannginnamikku suli. Tassa ippernakitsuararsuuvoq. Suu. Ipperneq ataasiakkaannguit isiginnaariarput. Suu. Tassa nummer 4-lluni apuuttussaq taaka paarpoq. Tassaasoq Nivi Larsen Qaqortuminngaanneersoq. Taava Nivip apuukkiartornerani angusaasut nukappiaqqat 13-14-inik ukiullit parrunneranni, naatsumut parrunneranni, angusaagallartut, tassa taamatut angusaagallartunik taasartussaavagut nalunaaquttap akunnera ataaseq missiliorlugu naammagittaalliornissamut piffissaqarmat. Peqatigiiffiit naammagittaalliorniartut allaanngorlugu aaqqissuissunik tamanna apuuttartussaavaat naammagittaalliutissaqassagunik. Taamaattumik angusaagallartut 13-14-inik ukiullit nukappiaqqat parrunneranni pissartanngorpoq Nikolaj G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 2-ulluni Søren Biilmann Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu qaannatut unammersuartarneranni oqaluttuarisaanermi siullersaalluni tunumiit ujaminnattoq tassaavoq Minik Boasen Teqilaaminngaanneersoq. Nummer 4-lluni Ilasiaq Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu 13-inik 14-inillu ukiullit parrunneranni niviarsiarartatuaasoq tassaavoq Ria Josefsen. Tassa takanna Nivi Larsen apuukkiartuaarusaarpoq. Aamma timmut immaqa sanguternissaanut piffissanngulerunarpoq, immaqa nakutilliisuata oqaluutilaarpaa timmut maanna sangujartussasoq. Aamma suli ukiukinnerit parrutissallutik maannakkut piareersarput. Ukioqqortussutsit tulliit parrunnermut unammisussat tassaapput arfineq-marlunninngaanniit qulingiluat angullugit ukiullit. Nukappiararpaalussuupput niviarsiaqqallu pingasut. Nukappiaqqat arfineq-pingasut parruttussaapput. Tassa mikinerit parruttut isiginnaarlugit aamma assut nuannertarpoq, inequnartarpoq assut. Taakkua naannermut parruttussaapput. Aakanna tassa Nivi Larsen Qaqortuminngaanneersoq apuutilerpoq. Niviarsiaqqat qulininngaanniit 12 angullugit ukiullit parrunneranni. Unammeqataanini tassa naammassisussanngorpaa. Soorunami aamma ukua kinngunaveeqqutit kinequtaalaartassapput. Aap, tassa taakku attuukkaangamik kinequtaalertaramik. Kisianni tassa qatsungaagami arrequtigivallaanngilai. Aap. Tassa apuuppoq. Taamaasillutillu tassa ukioqqortussutsit siulliit marluk maannakkut naammassipput. Taakkua immikkoorlutik unammissapput ukioqqortussutsini tulliuttuni naannermut parruttussat. Tassa arfineq-marlunninngaanniit qulingiluat tikillugit ukiullit nukappiaqqat naatsumut parrunneranni Peqataasussat tassaapput Ivik Mølgaard Nuuk, Gideon Egede Nuuk, Ortunnguaq Geisler Qaqortoq, Inutsiaq Egede Qaqortoq, Nikolaj Geisler Qaqortoq, Malik Kleist Nuuk, Mikisuluk Eliassen Ilulissat, Minu Larsen Tinteqilaaminngaanneersoq. Alutornarput aamma Tunuminngaanniit peqataajartortoqartalermat. Aap, assut nuannerpoq taanna. Tassa aajukua kaajallakkiartoratik kisianni aallarfimminninngaanniit apuukkiartuinnavillutik parruttussaapput. Aajukua atimik taagorneqarneranni atitik taaneqariaraangata paatitik kivittarpaat. Ortunnguaq Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Assi pisigisatta ungatinnguaniittoq. Aamma alutornavippoq. Unammersuarnermi illersuisut Gideon Egede tasseerniinnannguaq aallaqataasussap meeqqeriviunnguatsiarpoq, immaqa Gideon Egede. Nå, atuartut mikineq ornittagaa. Aap. Tassami atuartut feerialereermata ulluunerani ornittakkaminngaanneersuunnguatsiarput ukua meeqqat Gideon Egede illersorterpassuaqarluni. Nuanneq. Illersortissaaleqinnguarani. Aap. Atu takussavarput. Meeraqat immaqa 50 missaanni illersuiartortut. Piffissaq aallarfissaat naatsorsorluarsimavaat. Aatsaannguaq takkuttut. Aap, aallarfissaat suu. Nalorluarlugu. Atia taaneqarmat nillerqapput. Tassa aajukua piareerput. Tassa nummer 15 una isigisarput. Tassaavoq Malik Kleist Nuumminngaanneersoq. Tassa atii taajoqqinneqartussanngorput. Ilai kingunaveeqquteqartiterput. Kisianni aamma ilai ukiukikkaluarlutik. Aarit, Ivik Mølgaard. Gideon Egede. Tassa paatiminnik takanna inissisimalluarniarsarisupilorujussuupput. Tassami aallarfissamut killigititaasoq qaangernaveersaaqqissaartussaagamikku. Ortunnguaq Geisler Qaqortoq. Taakkua tassa piareersarput aallassallutik. Aamma qaannat normoqanngitsuni inuttallit tassaapput nakkutilliillutik. Piareersimaqataasut Malik Kleist Nuumminngaanneersoq. Mikisuluk Eliassen Ilulissaninngaanneersoq. Kiisalu Minu Larsen Tinteqilaaminngaanneersoq. Aap, tassa paatini qullaqqalerpai. Aap. Tassa aallalivipput. Tassami parrullutik aallaannaqaat. Aap. Ilai imminnut aportarniarlutillu. Suu. Takanna aallarput kisianni ataaseq. Ataaseq siunersorteqarpoq ajartortumik. Siunersorteqarput. Malitassaat. Aap. Taakku. Minu Larsen, Tinteqilaaminngaanneersoq, siulliungaatsiaqaluni maannakkut apuuppoq. Tunumiut pissartanngortitai siullerpaaq. Aap, kuulti. Kuulti. Ujaminnarpoq. Tassalu kuultinik. Malik Kleist, nummer 2-ulluni maannakkut apuutilerpoq, Nuumminngaanneersoq. Nummer 3-ulluni apuutilerpoq. Nikolaj Geisler. Taavalu naligiittorujussuupput. Nummer 11, Gideon Egeunguatsiarpoq. Nummer 4-aasoq. Nummer 13 aamma apuuppoq. Aap. Tassa imminut qanittuararsuugami kisianni taakkua siulliit pingasut qanoq inissinnersut. Ivik Mølgaard maannakkut kingulliulluni apuuppoq. Assaa Minu Larsen, Tinteqilaaminngaanneersoq. Sukkaq. Aap, tassa sungiusarluarsimarpasippoq. Taamaalillunilu ujaminni kuulti siulleq Tiniteqilaamut. Tassa imatut inissipput nukappiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluanut ukiullit. Minu Larsen, Tinteqilaaminngaanneersoq, pissartanngorpoq. Nummer 2-ulluni Malik Kleist, Nuumminngaanneersoq. Nummer 3-ulluni Nikolaj Geisler, Qaqortuminngaanneersoq. Gideon Egede, illersorterpassualik. Aap. Nummer 4-aalluni. Sinneri imminnut qanittuararsuullutik inissipput, taava aamma isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaarput. Tassami angusat pisortatinngortunngornissaat ilaannikkut aallakaatitsinerit naammassereersut tusarliunneqartassannguatsiarmata, taamaattumik unamminerit pereersut aqaguanni aallartinnermi angusat pisortatinngortut taajortarumaarpagut. Tassa unammisussat naatsumut paarrunnermi piareertut Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissat, Kakillarnaq Jakobsen Qaqortoq kiisalu Natuk Mølgaard Nuumminngaanneersoq. Tassa atii taagorneqarput, atitillu taaneqariaraangat nappaanngikkunik paatitik kivittarlugit nalunaarlugu piareersimallutik. Tassalu naatsumut paarruttut niviarsiaqqat arfineq-marlunninngaanniit qulingiluat tikillugit ukiullit maannakkut aallarput. Tassalu Natuk Mølgaard, Natuk Mølgaard siulliumaarluni maannakkut apuukkiartorpoq, aamma siuarluariartorpoq. John Jensen, tassa Ilulissaninngaanneersoq, timimigut innarluuteqalernikuugami, taamaattumik ukununnga unammeqataavoq aamma nuannerpoq. John taamatut unammeqataammat. Aap, tassa taamaappoq. Tassa Natuk Mølgaard siulliulluni apuuppoq, nummer 2-ulluni Arnannguaq P. Jensen Petersen, Ilulissaninngaanneersoq, nummer 2-uvoq, kiisalu nummer 3-ulluni maannakkut apuulluinnalerpoq Kakillarnaq Jakobsen, Qaqortuminngaanneersoq. Tassa niviarsiaqqat Arfineq-marlunninngaanniit quliiluat angullugit ukiullit imatut inissipput, angusaagallartut Natuk Mølgaard ajugaavoq Nuumminngaanneersoq, nummer 2-ulluni Arnannguaq Jensen Petersen Ilulissaninngaanneersoq, nummer 3-ulluni Kakillarneq Jakobsen, taakkulu naatsumut. Tassa nukarliit aallarnissaat maannakkut qanilliartulereerpoq. Tassa pilersaarutaasuminngaanniit pilertornerujussuarmik unamminerit uku ingerlapput. Aap. Tassa ukua nukarliit maannakkut aallarluinnalersut pingasut missaanni maani pingasulluunniit kinguninngua aallartussatut pilersaarutaanikuugaluaramik. Kisianni aamma unamminerit ajunngivissumik naammassiortorneqarmata aamma sila atoruminaqimmat taamaattumik pilersaarutaasumik pilertornerusumik ukua unamminerit siulliit naammassiortorneqarput. Nukarliit aallarnissaat maannakkut piareersarneqarpoq, sisamaninngaanniit arfinillit angullugit ukiullit, tassa parruttussanngorput, tassaasut Diego M. Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq, Erninnguaq Geisler Qaqortoq, Søren M. Frederiksen Qaqortoq, Danny Klammer Nuumminngaanniit, Akutaq Broberg Nuuk, kiisalu Niels Enoksen Nuumminngaanneersoq. Tassa eqqaallattaareerparput angusaagallartut kingusinnerusukkut pisortatigoortumik angusaasutut nalunaarutigineqarumaarput. Taamaattumik unammersuaqataasut qassimi Nuummi ilinniarfiit ilaanni illu assigiinngitsorpassuarnut atorneqartartumik taakku pigamik taamaattumik unnugu nerinerup kingorna ukua ujaminnattuusut ujaminnattuussaat agguaanneqarumaartut Ari Josefsenip maani Nuutoqqami unammersuarnermi højttalerikkut nalunaaruteqartartuusup aatsaaginnaq nalunaarutigivaa. Tassa ilai ukiukuttunnguugaluarlutik allaat kingunaveeqquteqaratik qajartortalereersimasut ila meeqqat ilannguit qajartullaqqisserivissimapput. Aap, tassa taakku immaqa mikisuarallutik qajartortalersimassapput. Taamaalillutik pakkutaqaratik qajartorsinnaanngorsimallutik. Tassa pakkutamik taasarpaat. Aap. Uanga kingunaveeqqummi taaguusaarama, imaallaat paasivarput taaguutaa. Aamma kingunaveeqqutaavoq. Aap. Tassa unammersuarneq massakkut aallartilluavippoq. Isiginnaartut suli amerliartorlutik. Neriussaagut ulluni tullissani aamma sila taamatut ikkumaartoq. Tassa unammisaqattaarnerit tassa ullut tulliuttut ingerlasussaapput. Tulliani sapaatip akunnerani tullermi arfininngorneq ilanngullugu ingerlassallutik. Tassalu pilersaarutit imaapput. Tassa ullumikkut tallimanngornermi juulip ulluisa qulingiluaanni naatsumut parrunneq ingerlavoq. Taava tassa aqagu arfininngornermi inersimasut inuusuttullu naatsumut parrunnerat pisussaavoq. Unammisaqattaarnerit aqagu ullaap tungaa nalunaaqutaq qulip qeqqaninngaanniit aallartittussaapput maani Nuutoqqaminngaanniit. Taava sapaatiuppat juulip ulluisa aqqarnanni aamma unammisaqattaarnerit ullaap tungaa qulip qeqqaninngaanniit aallartittussaapput. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq tassani pissaaq. Tassa meeqqat Quliniit 12 angullugit kiisalu 13-iniit 14-iit angullugit ukiullit immikkut kinngusaqattaassapput, taakku pereerpata inersimasut aamma kinngusaqattaarumaarlutik. Taava sapaat naammasseriarpat, ataasinngorpat, maqittarlugu paarrunneq, aamma taanna pissanganassagunaqaaq malinnaaffigissallugu, taanna qulip qeqqa ullaap tungaa aallartissaaq. Aap, tassa pissanganartarpoq maqittarlugu paarrunneq aamma. Taavalu marlunngorpat saaqqusersorumaarput. Taavalu pingasunngorpat juulip ulluisa 14-ianni iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq taanna piumaarluni. Taava tassa sisamanngorpat aamma pissanganassaqaaq isiginnaarlugu takisuumut paarrunneq Nuutoqqaminngaanniit Nuup illoqarfimmi nutaartassaa Siorarsiorfik ornillugu takisuumut paarruttussaapput, Nuummiittartut nalussagunanngilaat Nuukimik sumi inissisimanersoq, taakku qeqertat akulloqqullugit ingerlaarsinnarlutik qinngorput avaqqussinnarlugu Siorarsiorfiup eqqaaninngaanniit taanna aqqut uterlugu ingerlajumaarlutik. Tallimanngorpat allunariaqattaassapput, taakku aallakaatinneqassanngillat. Tassuuna nammersuarnerit naammassillugit arfininngorneq juulip ulluisa 17-iat iligiikkaarluni paarrunneq aamma pissanganassagunaqisoq piumaarpoq. Sapaat juulip ulluisa 18-iat sillimmatitut inissisimatinneqarpoq. Pisussat arlaat silamik peqquteqartumik imaluunniit arlaannik peqquteqartumik kinguartinneqartariaqalissagaluarpat taanna sapaat immikkoortinneqarnikuuvoq, arlaannik taamaatitsiinnartoqassagaluarpat taanna ulloq unammiffissaq taamaatiinnagaq sapaammi pisussanngorlugu. Aap, tassa takisuumut paarrunnermut paarfissaq takkajaajoq nuannerunarpoq assut. Aap. Paarruffigalugu pissanganassaaq kikkut pinertunerpaanersut. Aap. Tassa nukarliit paarruttussat piareerluinnalerput. Sisamaninngaanniit arfinillit tikillugit ukiullit. Ila taakku ilanngui ukiukikkaluarlutik. Pakkutaqaratik aamma qajartorsinnaalereerput. Aap. Imaallaat aamma qaannap taaguutai uani sapaatip akunnerani aggersumi ilikkagaqarfigillattaassagunarsivagut. Ilikkagaq siulleq pakkutaq. Taaguutit ilaat nalugunanngikkaluarpagut. Sisamaniit arfinillit angullugit ukiullit peqataasussat atii maannakkut taagorneqarput. Diego M. Frederiksen, Erninnguaq Geisler, Qaqortoq. Søren M. Frederiksen, Qaqortuminngaanneersoq. Takanna. Danny Klammer Nuumminngaanneersoq. Niels Enoksen Nuumminngaanneersoq. Aamma Akutarput pereertaqarput. Tassa aallarluinnalerput. Qujanartumik ullumikkut ullormut unammiffiusumi siullermi ikiuuttut unammeqataasut ikiuunnissamut piareersimatitaasut ikiuunnissaat pisariaqartinneqarnikuunngilaq, soorunami ukua ingiallortaasut sanguffissanik Ilitsersuisarnissaa taanna pisariaqarnikuuvoq kisianni imatut ajornartoornermut tunngasumik ikiuisoqartariaqarnikuunngimmat assut ulluuna siulleq naammassilluarpoq. Aap, tassa taamaappoq. Uku angallassuit avaqquttartut taakku ila imaleqartaramik tamakku takkuteriataartarput aamma qatsungajaluartorluunniit. Suu. Neriuppugut akornutaassanngitsut. Suu, aamma suli ualivallaanngimmat immaqa sapaatip akunnerata naanerani asiassamaartut suli aallakaavallaarpasinnginnamik. Aap. Tassalu aallarput nukappiaqqat sisamaniit arfinillit tikillugit ukiullit. Paarluartukilorujussuullutik aajuku ingerlaarput. Danny Klama siuartuuvoq. Danny Klama. Nilas Enoksen tullersortaalluni akanna apuukkiartorpoq. Danny Klama takanna paarluartupilorujussuulluni kingumut qinernissaminut piffissaqarluarluni takanna apuuppoq. Taamaasillunilu naatsumut paarrunnermi ajugaasuulluni normu 2-juulluni Nilas Enoksen. Taava akanna pingajuattut Søren M. Frederiksen Qaqortuminngaanneersoq maannakkut apuukkiartorpoq. Søren M. Frederiksen aamma anguneqarnavianngilaq. Pingajuattut inississalluni Søren M. Frederiksen maannakkut apuulluinnalerpoq. Tassa Søren M. Frederiksen apuuppoq. Taava Takanna arrissunnagu. Aap. Eqqissivilluni ingerlarujoorpoq. Aap, takanna ingiallortaata tikkuartuuppaassuup tungaanut paassanersoq. Aap. DK M. Frederiksen. DK M. Frederiksen-inngoruna takanna apuukkiartorujoortoq. Tassa angallassuit malingi takkuteriataartarami ilaannikkut. Suu, tassa aamma ukua unammeqataasut meerartaqartitermata. Sanguffissaanunngooq sakalaalaarsinnaavaa paatiminik sangutiallalaarpaa DK M. Frederiksen. Tassa sisammeereersimanngikkuni ukioq manna aatsaat sisammiisussaavoq, unammersuaqataavoq, unammineq siulleq naammassiartuaarpaa. Tassa nuanniittarami tamakku mikisuaqqat aatsaat misiliisut. Aap. Ilaanni ajugaanngitsoorangami narrattoortarami. Erninnguaq Geislerina kanna. Normuatigut aatsaat takulerpara, normu 2-mik kiateqarami. Takanna apuukkiartorujoorpoq. Apuuffissaq una puttaqut nallerluinnalerpaa. Soorlumi nalleraa. Akanna. Aap, DK-nngoruna, imaattoruna. Unaana normua peqatitersimariarmat ungasianinngaanniit normu 2-nasorileraluariga. Taakku normu 4-nngorluni apuuppoq. Taava aamma suli allamik apuukkiartortoqarpoq. Aakanna tassa Erninnguaq Geisler aatsaat maannakkut apuukkiartorpoq. Qaqortuminngaanneersoq apuukkiartorpoq. Nukarlersaat. Ila tassa Diego nukarlersaannguatsiarpoq. Aap, eqqissivilluni. Sissaqqutigatsiarluni taanna ingerlaarujoorpoq. Aakanna. Aap. Aakanna. Erninnguaq Geisler Qaqortuminngaanneersoq. Apuuffissaq angulluinnalerpaa. Apuuppoq. Taamaasillugu tassa ullumikkut Tassa ullumikkut unammisaqattaarnerit malinnaaffigisagut taamaasillutik naammassipput, aamma tassa pilersaarutit taakkuugamik ullumikkut unammisussatut pilersaarutaasut. Taava aallakaatitsinitta naammassinnginnerani ullumikkut, ullumikkumuugallartoq taalaarsinnaavarput unammersuarnerit sioqqutilaarlugit. Qaannat Kattuffiat ataatsimeersuarnikuuvoq. Tassa Qaannat Kattuffiat taava oqaluttuarisaanerani siullerpaamik arnamik siulittaasoqalerpoq Johanne Tobiassen Nuumminngaanneersoq siulittaasunngormat. Siulittaasup tulleralugu Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, aningaaserisoq Hans Jørgen Kleemann Nuuk, allatsi Abel Jakobsen Qaqortoq, siulersuisunut ilaasortaalluni Karoline Olsvig Ilulissaninngaanneersoq. Aap. Tassa aamma alutornarpoq Qaannat Kattuffiat 1980-ikkut qiteqqunneranni pilersinneqarmalli angutit. Tassa taakkua siulersuisuni issiajuarmata siulittaasoq. Siulersuisunut inissat amerlanerit inissisimaffigiuareeraat 2021 tikikkippullumi arnamik siulittaasortaaratannguarput aamma. Aap, tassa nuannerpoq assut taamatut aamma arnat siulittaasunngorsinnaanerat. Aap. Taamaattumik taamaalilluta uppernarsarparput arnalluunniit aamma qajartortartut. Aap. Arnamik siulittaasoqalernerat. Suu, aamma. Tassa aamma siulittaasunngornermini avammut oqaaseqarnermini oqaatigisaa aamma una maluginiarnarpoq. Arnaaninnguaq pillugu siulittaasunngunngilaq kisiannili suliassat taakku pillugit siulittaasunngorluni. Taakku ullumikkut inissitsitertut angusaannik pilluaqquagut, taamatuttaarlu Qaannat Kattuffianni aamma ukua siulersuisut nutaat inissittut taamatut qinigaanerani pilluaqqoreerlugit. Ullumikkut Qaannat unammersuarneranni ulloq unammiffiusoq siulleq aallakaatitsiffigereerlugu naammassivugut, taava aqagu ullaap tungaa qulip qeqqaninngaanniit inuusuttut inersimasullu naatsumut paarrunnerat aallartileriarpat maani Nuutoqqaminngaanniit aallakaatitsineq aallarteqqikkumaarpoq. Ullumikkumut Kaaleeraq Bækkilu, qujavugut. Ilillu.